Aórtico está aquí, que está en el borde esternón de la aorta, está en el segundo esternón intercostal de la derecha del esternón. Esta zona es donde mejor se puede escuchar en la válvula aórtica. El siguiente es el foco pulmonar, que está aquí, en este punto. El borde esternón izquierdo pulmonar se localiza en el segundo espacio intercosta de la izquierda del esternón. Aquí es donde mejor se oye las válvulas o el ruido de los pulmones. El siguiente sería el foco tricúspide, que está ubicado en esta zona. Esta zona está en el borde del esternón inferior izquierdo. Se localiza en el cuarto espacio intercostal de la izquierda del esternón. Es la zona donde mejor se puede escuchar los ruidos cardíacos y la válvula tricústica. Y por último tenemos la fosa mitral, que está en este punto, que se localiza en el quinto espacio intercostal de la línea medioclavicular. Es donde más fácil resulta oír los ruidos cardíacos izquierdos de la válvula mitral. El primer ruido consiste con la iniciación del choque de la punta y corresponde al comienzo de la sístole ventricular. Es más profundo y largo que el segundo y se puede percibir más claramente los focos de punto. A eso se llama sístole, que es una contracción, resultado del cierre de la válvula mitral y trípide, de la abertura de la aorta y pulmonar, además del inicio de la contracción ventricular. La causa principal reside en que la sangre impulsada violentamente contra la válvula auricular ventricular a la que cierra retrocede contra la pared del ventrículo. El segundo ruido consiste en que el comienzo de la diástole ventricular y se recibe con mayor nitidez de los focos de la base cardíaca. Es el resultado del cierre de las válvulas sinoideas de la aórtica y pulmonar, que se llega a abrir a la válvula auriculoventricular, que son tricúspides y mitral. Se escucha en forma ocasional, mayormente en niños. Se trata de un ruido diastólico que ocurre después del segundo tono y tiene una frecuencia muy baja. Es causada por que se puede llenar el ventrículo muy bruscamente, debido a que una velocidad de flujo aumentada. En el cuarto ruido es menos frecuente y suele tener un significado patológico. Es un ruido presistólico y que se debe a las vibraciones producidas por la contracción auricular contra el ventrículo poco distensible. Generalmente eso se da en la derecha. Es un tono muy bajo.